Isaías 31, Ai di esnan ku ta dependé riba Egipto! Ai di esnan ku ta baha bai Egipto pa buska yudansa, ku ta dependé riba kabai i ta konfia den garoshi, pasobra nan ta hopi, i den koredó di kabai, pasobra nan ta masha fuerte mes. Ma nan no ta mira na Esun Santu di Israel, ni nan no ta buska señor. Tòg e tambe ta sabí i lo trese desaster, i no ta hala su palabranan atras, ma lo lanta kontra e kas di hasidónan di maldat, i kontra e yudansa di esnan ku ta hasi inikidat. Awor e egipsionan ta hende i no Dios, i nan kabainan ta karni i no spiritu. Asina Señor lo ekstendé su man, i esun ku ta yuda lo trompeká, i esun ku a wòrdu yudá lo kai, i nan tur huntu lo yega na un fin. Pasobra asina Señor ta bisa mi, Meskos ku leon òf leon yòn ta gruña riba su proi, ora ku un multitut di wardadó di karné ta reuní kontra dje, e no tin miedu di nan bos, ni ta sinti su mes molestiá dor di nan gritu. Asina e Señor di ehérsitonan lo baha bin pa bringa riba seru Sion i riba su seritu. Manera paranan ku ta keda zueif, asina e Señor di ehérsitonan lo protehá Jerusalèm. E lo proteh'é i libr'é, e lo defend'é i reskat'é. Bolbe serka esun ku boso a rebeldiá kontra dje asina tantu, o yunan di Israel. Pasobra den e dia ei kada un di boso lo deshasí di su ídolonan di plata i di su ídolonan di oro, ku boso man pekaminoso a traha. I e asirio lo kai pa medio di spada ku no ta di hende, i un spada ku no ta di hende lo devor'é. Asina e lo no skapa for di spada, i su hóbennan lo ta obligá di hasi trabou fòrsá. I su baranka lo kaba na nada pa motibu di pániko, i su prensnan lo tin masha miedu mes di e emblema. Señor, kende su kandela ta na Sion i kende su fòrnu ta na Jerusalèm, ta deklará. Isaías 32, E Reino di Hustisia. Mira, un rei lo reina ku hustisia, i prensnan lo goberná ku huisio. Kada un lo ta manera un refugio kontra bientu, i un protekshon kontra tempestat, manera koridanan di awa den un tera seku, manera sombra di un baranka masha grandi mes den un tera ku tin set di awa. E ora ei, wowo di esnan ku ta mira lo no wòrdu siegá mas, i orea di esnan ku ta tende lo skucha. Kurason di e hende impulsivo lo diserní bèrdat, i lenga di e gagunan lo papia bon kla. E bobo lo no wòrdu yamá nobel mas, tampoko e bandido lo no wòrdu yamá generoso. Pasobra un bobo ta papia koe loko, i su kurason ta inkliná na maldat, pa kometé impiedat, i pa plama eror tokante di Señor, pa no satisfasé e hende ku tin hamber, i pa ninga di duna awa pa bebe na esun ku tin set. Armanan di e bandido ta maligno, e ta inventá plannan maligno pa destruí e afligínan ku kalumnia, maske esun den nesesidat ta papia loke ta korekto. Ma e hende nobel ta inventá plannan nobel i ta para pa loke ta nobel. E muhénan di Jerusalèm. Lanta, boso, muhénan ku ta sinti boso mes trankil, i skucha mi bos. Paga tinu na mi palabra, boso, yu muhénan ku ta sinti boso mes sigur. Denter di un aña i algun dia boso lo bira intrankil, o yu muhénan ku ta sinti boso mes sigur, pasobra e kosecha di wendruif a frakasá, i lo no tin kosecha di fruta. Tembla, boso, muhénan ku ta sinti boso mes trankil, sea intrankil, boso, yu muhénan ku ta sinti boso mes sigur. Kita sunú i bisti paña di saku na boso sintura. Bati riba boso pechu ku duele pa e kunukunan plasentero, pa e matanan di wendruif fruktífero, pa e tera di mi pueblo, kaminda mata di sumpiña i kadushi lo lanse, sí, pa tur e kasnan alegre i pa e stat di alegria. Pasobra e palasio a wòrdu bandoná, e stat poblá desolá. Seritu i toren di vigilansia a bira kueba pa semper, un delisia pa buriku shimaron, yerba bèrdè pa tounan di karné, te ora ku e spiritu wòrdu bashá riba nos for di ariba, i desierto bira kunuku fèrtil, i kunuku fèrtil wòrdu konsiderá komo mondi será. E ora ei, huisio lo biba den desierto, i hustisia lo biba den kunuku fèrtil. E fruta di hustisia lo ta pas, i e resultado di hustisia lo ta kietut i konfiansa pa semper. E ora ei mi pueblo lo biba den un lugá kaminda pas ta reina, i den kasnan sigur, i den lugánan kaminda tin sosiegu i trankilidat. Maske hagel kai i tumba tur palu di mondi será, i e stat keda kompletamente destruí. Ki bendishoná boso lo ta, boso ku ta sembra kantu di tur awa i ku ta laga bui i buriku sali kana rònt liber.